Live ana bol kit u hitin, chomcha ana houlim kit u hitin. Sound khatvei hin check kit inge. Sound hi kicheck lou le ache che lou kihe ji pon. Aw hi kija lou hi kihet lou jin. Khatvei hin check mong mong nge. Gogo, nang jong nilhah pha. Online a hung lut sau sau tan. Ave ti mi nge. Kihoulim nau hi aw kija hinam? Henge, henge, kija nai. Online a hung lut ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Comment hin bol ho jouse jong nabonchauvin nilhah pha. Tuni lha ahin DSLR camera chohna dinga pan hin la ho khatvei phonlhahna kahin nei kit ding ahin. Kipa um lheh jengin, nei khohsah nau, nei ngailut nau, kidang kasa in, kipa um kasa lheh jengin. Kana kinepna khel lam peh a, nei hin khohsah nau le nei ngailut nau chungin, ei ngailu ho, ei hin khohsah ho jouse chungin kipa thu sangtah kaphongdoh in, chule tuni lha a live a hung lut ho jouse chungin jong avelin kipa thu kahin phongdoh kit e. Hiche mi tomngai ho, pan hin la ho list iphondoh masang u hin, Milong hon ilamlhah nau lampi eikhapeh jeh uva, Working Committee of Kuki Civil Society Organization hon Kanggui District huop sunga um National Highway 2, National Highway 2 muna economic blockade ana bol u chu tuni khu chun ana ladoh tauvin. Hiche economic blockade kibol hi Milong hon ilamlhah nau lampi akha jeh uva ana kibol ahin. Milong hon chuche lampi ahon u ahitah le ti hiding ahin. Lamkai hon tuni khu chun kihoulimna anei uvin, kihoukhomna anei uvin, meeting khohtah khat ana nei uvin, economic blockade chu ahin ladoh tauvin. Chutoh kilhon chun Kanggui District sunga economic blockade kibol chu ladoh ahitan. Tuni nilhah langa kipat chu economic blockade chu ana kiladoh ahitai. Milong hon ilamlhah nau Songpi le Kanggui kijotmatna lampi akhau chu hondoh ahitan. Gate akha ho jong akihongdoh tan, ahinlah che le vah le ho um thei tante tin mopohna nei ho akonin hetsahna thuphon imacha um hih laiyin, hiche lampi u hi hitia mo ho jeng thei hipon, melma ho, mi phalou ho dimset ahi jeh u hin, ilampi u hi akihong tai tia mo ho naipou hitin, lamkai ho, mopohna nei ho akonin lampi kihong tai, tua hi che thei ahitai ti hetsahna um ding hi chomkhat ana ngah nalai leu hen ti hi ideisah uvin, ajeh chu hiche lampi iho jeh uva thilse thilphalou chung uva hung lhung thei ding tamtah jong um nalai ahi jeh hin, chingthei tah in, khothengai tah in ana um nalai u hitin, lamkai ho kamcheng, lamkai ho aso hi phat chomkhat ana ngai nalai u hite ti hi tepna toh goma kahin seinom hen lang. Tuni lha a comment phabep kahin sim ding, ajo le ijou a kasei. Mi tomngai ho, pan hin la ho, chule apanlah jat, apanlahna ho kahin phondoh ding ahi. Mimin Kuki, nilhah pha sir pa, nadam hinam? Phaiya koima sol louva che ho chu ichan gei u hitam? Thanga Khongsai, Imphal a che ho ipi Hoilang lhung hitam o. Ipi um tam, hinkho chen o, nangma ma nahi bouve machal jingin. Abana, Vaiphei nampi chapa. Nang hi ana umlou hile chun, thusoh update ima kihelou hel ding ahi. Habol in hin bol o, nampi kinepna nahi ti jong haimil hih in, hangsan tah in hung pang jing o, kipa um e. KL Kipgen, separate administration thu a, nampi lunggel ipi hija, nang lunggel ipi ham o sir pa. Separate administration hi nampi in ikinepnau khat chu ahitan. Hiche separate administration hi imu louva ahile, imakho diu hi binghil jing ahin. Separate administration muna dinga aching athem lamkai lubuh ho panlahna hi mipi in igalbet tho jeng u ahitan. Ipi hile lamkai hon hitiu te khatiu te ati hi chomkhat hi ina nga diu hi mai inte. Chinthem Kuki Imphal sunga valut ho ichan pha hitauvam. Um um nalai u ham het nom um e. Hiche hi achen achai seithei ahi naipon, official tah in akimu naipon. Flight a atounau, akile dan a kisei ho jong chu ahung lang uva lim lah jong hithei nalai ahin. Meitei ho a konin official tah in thuphon aumpon. Chule ache ho a konin jong official tah in thuphon aumpon. Hijeh chun aum nalai uve ahilouleh ache tauve ti hi tuni lha ana seida phot u hite. Thuchen ihet teng uleh eihon hin seinau hite. Rinthem Chongloi. Asei hi kathem pon. Economic blockade chungchang hi asei ding ahin. Ni ijat ati ham jong asun pon. Kibol le lungdam umdom ding hija atin. Economic blockade chungchang thu hi asei ding dan ahi. Lamjathang thu hi akiha sei lheh jingin, hiche Lamjathang Holoi Party thu hi achen achai het ding uleh hin sei ding u ahi. Hemkhlun Haokip. Thadou kisem thu ho, phai a che ho thu het nom um e. Comment hi Lamjathang Holoi Party ho thu hi ahin, kasei banga chun achen achai official tah a het ding uleh hin sei utin. Thulam leng kija ho hi official tah in seida phot u hite. Ngangam Haokip, Sir hung hapan o, nang channel hi nampi a dinga idei kiseina thei platform khat ahitai, hung hapan in, kipa um e sopi Ngangam. Seimin Kipgen, nilhah pha, chule nilhah pha in bol ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nangho jouse jong nilhah pha. Thangboi Khongsai damsot in, hung machal jing o sir pa, kipa um e, nangho jouse jong damsot uvin lang. Damsel sel u hitin kimuto jing u hite. Michael Luncha, phai sunga galut ho chu Kuki society sunga atham jou ding, abolchah ding i umlou hitam. A in alou hallhah pi ding ahi. Hiche kei sei poi, Michael Luncha sei ahi. Lily Baite, nang news bou kangainom si e he o, hung machal jing o, kipa um e Lily. Kimjahoi Vaiphei, sir pa damsot in lang, hung hapan o, kipa um e sopi Kimjahoi. Kimboi Vaiphei, sir pa, sir pa kahethem lou khat aumin, Kuki Zo Council KZC hi, Zo kiti pen hi, Zomi te atinau. Ka wifi hung hoilou jep dan ahin, akhoh lheh jengin. Hung tan jot in. Kasei banga chun Zo seh seh kiti leu hen miho hin gampam mi, gamdang mi, illegal immigrant, foreigner eiti ding o. Chutia mihon eihou diu chu thil hithei lou ahi. Nom utin da jong leu hen, hiche Kuki hi ipailhah thei lou hel ding ahi. Ichan in kisil theng utin, ichan in khut sop theng jong leu hen, Kuki hinau hi mang lou hel ding. Kuki hi nom lou ahile, gampam mi tina hi jing. Kuki hi nom hitin da jongleu hen, ipailhah thei ding ahipoi. Hiche ichennau gamsunga ichen laiseuva, separate administration imu masang uva, Kuki hi nom hitin da jongleu hen, Kuki ihi teitei diu ngai ahi. Kuki hi nom lou ahile, gampam mi tina hi jingin. Hijong hi hethem u hitin. Version tamtah kisei jongle, hiche version ho jouse hi ken khat jong kapom lou ahi. Alang alanga Thadou ho, Thadou kiloikhomna ho thusei hen lang, Zomi kiloikhomna ho thusei hen lang, chule akah lah khat le ni ho thusei hen lang, akoi thusei hijongle, hiche Kuki hi dalhah nini ule, mihon gampam mi eiti diu chu hetsa ahi jeh hin. Dei utin dei hih jongleu hen, Kuki hinau vang chu kisel mang theilou ding, ipaidoh theilou khel ding u ahi ti jong kahin seive nom e. Francis Kips Francis, Dear Media, nitin thusoh kajah thei jeh in, nampi le mitin lunglai nasuvah e. Mabana tolsung thuthang ho le khovel news apoimo dehset ho nang jal a kajah be nalai diu jeh in kalung among e, henge. Ijah jing ding u ahi, Pathen in damna eipeh uleh, ihin bol jom jing ding u ahin. Kei jong haten hung pang ing katin, angai ho jong haten pang u hitin. Kithukhom jing u hite. Lalboi Khaute, brother, nikhat nia Imphal sunga galut ho chu ei Manipur ho ngen hiu ham o? Assam a kona mi thum ahiuvin, amin ho jong chu avel in hin phondoh dang katin, anom thei pon. Assam a kon jong mi thum ahiuvin. Adang vang chu amin ho jong kimkei in phongdoh tauvin, aumna mun ho chan gei in phongdoh pou hitin, hichan chun ana hunsah phot u hite. LK Ngam, nahetna le nachihna mangcha a, aphatcha news update nahin peh Pathen in phatthei naboh hen. Sir pa, kakipah e sopi. Paojangam Hangsing, Sir Lunpu kipa ume, kei jong kakipah e sopi. Haomang Khongsai, Sir pa, kahin kithang-atpi lheh e, hung hapan o, henge kipa ume, hatah a ipan diu ahi. Manggogin Kipgen, Sir Bungbala, nahunga live a na-o toh kibang chet. Live a na-o toh kibang chet e Sir pa. Kipa ume sopi, Manggogin. Ka-o hi live a toh jong kibang nante. Semthu imacha ahalpi bei hel ahi. Veijaning Singson, tulai nathusei hi Sir pa, kalung mong e, damsot o, kipa ume, nang jong damsot in. Lina Kuki, Pu Lunpu janpha, Kuki nampi ngailu khat nahi. Kuki nampi ngailu khat nahi jal in kahin kithang-atpi in, chule ken jong kahin ngailu e, hung machal jing o, kipa ume sopi, ken jong kahin ngailu uve. Yang Haokip, Sir pa, Kukiland Highway hi government in ichan aphah dia eiphonpi uvem het nom ume. Hiche Kukiland Highway, Kukiland kikhomtona dinga, lui dung ho palgal kaina dinga, lei dona ding chungchang thu ho Kuki Inpi Legal Affairs hon President of India Droupadi Murmu henga lekha ana thot chu action ahin la pai ngal uvin. Government of India, Ministry of North Eastern Region hon Manipur Chief Secretary lekha ahin peuvin. Kuki Inpi hon proposal apehlut chungchang thu ho chu Manipur government in angaito ding u, chuche tohgon kisem ho chu achelhahpi diu ti hi Government of India a kona hetsahna lekha chu ina mu tauvin. Itohgon ho, Kuki Inpi Manipur ho tohgon chu alolhing lheh e ti hi janlhah jong chun phabep kana seitan. I highway hi Milong hon ichan in ting uhen lang, hiche Meitei hon ichan in ting jongleu, tua ikikhomtonau i highway u, Songpi le Kanggui kikhomtona hihen lang, chule Songpi le Moreh Tengnoupal Chandel kikhomtona lampi, Singheu lampi ho hi hijongle, nikhat le vang chu National Highway chu sohdoh thei thei ding ahi ti hi kinem lel pou hitin. Government of India in Kuki Inpi Manipur ho natohna, Kuki Inpi Manipur hon ngen apehlut ho, proposal apehlut ho chu hiche chungchang a chun action ahin la pan tauvin. Manipur State Government thu ahin peh u hitan, kinem lel lou pou hite. Manipur Government in hiche Milong ho lhep lungmong na ding a chun hiche lampi chungchang a hin approval akipe khapon, hiti ding khati ding tin sei jing jongleu, Manipur State Government in Government of India thupeh chu atin jouna ding, anan jouna ding aumpon. Government of India in henge tia phatsah pouva ahile, hiche lampiu hi hung kisemdoh thotho ding ahi jeh in, hiche melma ho, chule phatlou lunggul nei jing ho, Christian dan a um ho hiche Milong hon ichan in eiting jongleu, ilampiu hi cholou in eikhatanpi jouna ding aumpoi. Nikhat le hung kisemdoh thotho ding ahi. M Min Kipgen, U Lunpu nang thusoh sim hi kana ngai, kana ngalel ji dan. Kipa me, i ngalel theiu chu kipa um hi. Nakhohsah uve ahilouleh thusoh nakhohsah uve ti akichehna khat ahi jeh in kakipah e. Ngalel tah in ana um jing u hitin, kitosot u hitin, thusoh ahung le vejing thei dingin kigosan ana um jing u hite. Chule ahithei ahile kitosot u hitin kiphungvuh u hite. Kamboi Songthu, Lunpu kahin kipapi e, nathuphon ho hi kei jong kakipah e. Francis Gibbs in ahin sei kit chu, Sir Lunpu, Sir Kuki Media, Sir Kuki News, nabonun mitin lungmonna nahiuve, kakipah e, keiho jong kakipah uve. Thinglhang Lifestyle, Sir pa ken jong nilhah pha kahin bol e, nang jong nilhah pha sopi. Na channel hung machal jing hen, kipa um e. Kahin support jing e from Assam, kipa um behseh e sopi sanggam. Assam a cheng ho ahin, Nagaland a cheng ho ahin, chule Kawl lang, Myanmar gamsunga cheng ho ahin, chule Israel gamsung a cheng hon jong hiche thusoh lasoh ho hi nangai jing uvin, neihin support jing uvin, neihin tosot jing jeh uvin, nachung cheh uvin kipa thu sangtah kahin phongdoh kit e. Letkhosei Khongsai, U Keng ni ho hin ni 21 lampi atin uleh, eihon lhakhat kiting le mi noija kikun da tale kati chu o. Hiche jong hi gel khamset ahin. Chule tuni lha a comment khat kamu chu, Milong hon avel a ilampiu, ilamlhahna ho ahin kha ni niu le counter blockade apetpet in kibol hen ti hi mipi ho voice ahitan. Hiche lamkai lubuh hon jong gel kha utin, Milong ho jong hi anoiya kithol thol le iluvum uva ethagu hung bang tauvin. Hijeh hin tulai a hi mi chon chon a chon jep jong angaina kom umin, akit teng le vang chu ilamkai lubuh ho jong hi hiche U Keng ni ho chon chon ahilou le U Keng ni ho seisei a hi chon taleu akilom tapon. Tu chunga thilbol u jong chu ivet ahile tahtah ahin ti phat uva hi hiche U Keng ni ho, U Keng sep dot dot ho hi hung nemkheh dan uvin aumin. Aban in sim utin, Rinthem Chongloi, blockade chu nini beh chu kibol thei le pha hi, pha hija, amo kichai jeng chu apamai ni e sir. Nini ma hitan, jan hi, jingkah lam nidan 7 a chu blockade ana kipan ahin, tuni chan ahile nini, blockade nini le jan khat ibol u ahi nai. Lamminthang Lotjem, Sir pa damsot in lang hung machal jing o, kipa um e Sir pa, nang jong damsot in lang. Neijahat, U Lunpu kipa um e, kei jong kakipah e. John MT Zo, Sir pa ipi ham kiti pao tho ho, Thadou hilou ham, nam jousen confuse na pen ahi e. Hiche thu hi sei ule sei not diu hin, aban hin sei be dange. Comment abana, Thinlal Haokip, Sir nilhah pha, eiho KPI langa ho chun economic blockade alahdoh hitam henge, tuni kho chun aladoh tauve. Haopu Guite, Sarpa Janpha, hung machal jing o, kei vang Lamjathang thu hi kakhop lou soh jeng tai. Thu la lou ho, Sarpa news a hin, Sarpa news hi hin bol vah dom ji o, ngal le lum ji e, sopi, kei jong kakiphat lam lheh jeng ahin. Eiho hi kin haote, khankho nunkho haote, loi le pai kin a ilhat kom, ahilou ahile, u le nao kin, insah inlhang kin a ilhat kom, ahilou le, eima personal kin a ilhat kom jong hi um ji ahin, abang le natoh tham jeh a, iboi kom um ji ahin, hijeh a hi i news hi hung gei kha ji ahin, ana kihethem u hitin, gei jong le agei dungjui a, ina vet thotho ding u, ina ngai thotho ding uvin, nam mipite ho jouse kahin tem kit e. Gouneo Eimi, Sarpa Imphal a Thadou English pao tho them ho chu ichan gei u hitam, chule Home Affairs in security apeh u ham, hung machal jing o, hepa Lunpu. Imphal a galenglut, Thadou lamkai kahi ti ho chu, Minister of Home Affairs in security apeh hilouvin, athi kha ding, aman kha ding u venna a protection apeh u joh hi dingin ginmo aumin. Ipi le hiche chungchang thu ho hi official tah in het hi naipon, umna lai u ham, chedoh u hitam, kicheh tah in koiman aseidoh hih laiye. Lenna Kuki, Pu Lunpu, Kukite hi thingnoi group neitam pente ahiuvin, ipi tile hiche Lamjathang le James kiti ho hi alona ji ihet lou hidem. Nam sepai hon hiche question hi nampi question ahin, nangho a ding ahi, nanghon nadonbut u ngai tante. Robin, Robin Eimi, Sir Lunpu, ngaisang nom lheh jinge, hung machal jing tan, kipa ume sopi. Lunkim Lhingboi Haokip, Sarpa, nathu het thei dan lungmon um ji e, Pathen in nampi dia napanpi jing hen, kipa ume sopinu. Pathen in eipanpiu hen lang, nampi na itoh nauvin Pathen in eiphungvuh u hen lang, ilungtup u Kukiland molsona dingin Pathen in bonchauvin eimangcha u hen. LN Singson, Sir Lunpu, Mizoram ma hon jong na channel hi kan ve jing uvin, na news phon jong angainop lheh e, na o jong agun in ngainom um e. Kipa ume sopi, Mizoram a um ho in jong hiche news hi na ngai jiuvin kakipah in, nachung cheh uva kipa thu sangtah kahin phongdoh e. Mizoram jeng seh ahipon, India gamsunga state dang dang ho ahin, chule vannoi a USA ahin, chule mun dang dang a um hon jong, country dang dang a um hon jong hiche i news hi angai jingin, muntin gamtin a um hiche news hin ngai jing ho jouse chungin athah beh in kipa thu kahin phong kit in, USA a um ho in jong angai u chu kihe ahi, ajeh chu channel analytics a ivet na hile geography a koi koi in hiche news hi angai ham ti chu kicheh tah a kihe ahin, a percentage jong apeuvin, Israel a khu percentage 1.56 ti lah khu ahi deu jin. India a um ho aha ngai pen in, abana Israel ahin, abana Myanmar ahin, abang le Myanmar sangin jong USA a hon aha ngai jo kom um jin. Myanmar gamsunga khun sopi sanggam mi tamtah umin, alhom pen a 50,000 vel um dingin estimate kibol ahin. 50,000 um ho lah a khun gamboi jeh ti ding ham, ahilou ahile, in a lungmong lhamong a umlou ahi jeh u khun, news ve hi atam behseh pouvin, alhom langin apang jing uve. Minthang Kipgen, Sarpa nang thusoh kangai lou le, ka imut thei ji lou, ka ngalel ji dan. Kipa ume sopi, news hi ha ngai a ingai diu ahi. Ka chapa, ama thusei chu, kei chapa hilouvin, ka chapa kiti jeh a ka chapa kan ti ahi mai in. Ama sei chu in sim inge. Blockade hi anikho chom le sauvin apopon, hinla ibol lona pen u, imolso le hichu apha hi jinge tin kagel e, kei ngaidan adih hi sopi. Blockade ibol lonau ajeh chu, milong ho, hiche ukeng nei hon, ilamlhah nau eitin tanpeh jeh uva, lunghan vetsahna a, economic blockade lamkai hon ana phondoh u ahin. economic blockade akibol pat nikho mama chun Milong hon lampi tin u chu ana ladoh tauvin ahile, itup u, itohgon u, ilunggel u bulhing hita le, economic blockade ilahdoh chu eiho dinga jong thilpha ahi. Ilungtup u imolso nunga ibol teitei u le, eiho joh themmo mihon eichan ding u, government in jong themmo eichan ding u ahi. Hiche jeh chun, hiche thu hi hethem u hite. Lalboi, Sarlunpu nanga kona thu kichen tah akija thei jingin, kipa um e, hung machal jingin lang, Pathen in damna pe jing hen, kakipah e kei jong. Comment kahin sim man lou ho hi lungset tah a neina ngaidam diuvin kahung tao masa in, ajeh chu comment hi atam in, abona hin sim suhhel jou lou ding ahin. Letkhosei Khongsai, lamkaipu, Kukite hi kavet vet le khut le keng neilou toh ibang tauvin. Min thingtum adop le kidom thei hen lang, min meipum akap le Kukiten jong meipum kikap thei le. Cham adop le, cham kidom thei le, min abol bol bang uvin kidonbut le ti dan ahi, sopi pau thusei hi. Hooper 18, SoO extension hi nampi a dia phachomna dem, two states a din. Suspension of Operation, SoO extension chungchang thu hi kisei le ajada ding jong tam ding. Ahijeh in tamtah jong sei nom pon. Ahinla, Suspension of Operation hi extension akibol lou jeh hin, Ministry of Home Affairs in nampi thusei dinga kinganse ho, SoO group ho hi political talks aneipi pouvin. Chuti hijeh chun SoO group ho le Kuki-Zo Council in jong hiche SoO extension bolna ding hin MHA toh kihouna aneiuvin, MHA hon asei ho noppeh thei chan noppeh ding, SoO agreement extension bol phot a, hiche SoO agreement extension akibol teng le political talks hi nei pan ding ti hi agot u hijeh hin, hiche SoO agreement extension kibol ding hi nampi a dingin thilse behseh hi dingin kagel pon. Hijeh chun ahethem lou hon jong ana hethem gu phot u hitin. Tua hin vetsahnan People's Movement ahin, ahilou ahile, jat chom chom in kiphinna bol u hitin hijongle hen, thu kichaina hi table hung hi thotho ding ahin. Vannoiya gal lentah tah ho vetsahna in Russia Ukraine gal ahin, chule Iran le Israel gal ho ahin, chule gal chom chom ho jouse jong hi akichaina table a kihou lhahna, kihou chaina khat um thotho ahijeh hin, tua hin him le thal pan u hitin, thagum pan u hitin, ahiloule mipi in kiphinna sangtah bol jongleu hen, achaina chu table a kihou chamna, kihou lhahna khat um thotho ding ahin. SoO group hon kum hichan hi ahin chelhah piu. Kum hichan kiphinna ahin bol uva, hiche agreement jong extension ijat vei ham khat ahin bol nung uva tua MHA in kihoupi ding tia asei u hi, eihon na asah mo a ikoi uva, thulah lou uva ikoi uva, MHA lunghanna, MHA lunglam lou tah a ikoi uva hi, ichon uva ahile, eiho dinga thilse joh hithei ding ham ti hi ngaidan neocha kahin sei ahin. Ithil thumna ho, ithil thum ho aneipa, hiche MHA hi alunglhai ding jong ngai ahin. Thil kithum a ithumna te, kilunghansah gun kei ahiloule kicho gun kei chu, ithil thum u chu koin eipeh ding u ham? Hijeh chun, lunghang lheh jongleu hen, SoO group ho natohna, SoO group ho thilbol hi khatvei chance ana pe kit nalai u hitin. Khatvei hi iti cha lou uvam, itobanga hung chat lou uvam ti hi, khatvei hi ana ve kit nalai u hitin. SoO leader hon jong aseipi pen u hi adang hipon. Tu chunga MHA thusei hi khatvei noppeh u hitin. MHA seisei hin khatvei chon u hitin. SoO agreement extension hung kibol a, political talks hung kipat teng le ilungtup u imolso ding u ahin. Ahinla, keihon nampi mahthah dinga chon kahi pouvin, nampi a dinga nasatah a panla jing kahiuve ti chu amaho akitepnau ahin. Tu chunga kabolkhel u ahilouleh nampi kipalna dinga kaboldoh imacha umpoi ti jong hi amaho kamcheng tah a kona ijat vei ham khat ina jao hitan. Hijeh hin amahon jong asei u, tuchung hi chance neipeuvin ti ahi toh lhon ahin. Mipi in SoO group ho hi tuchung hi chance ana peu hitin, amahon jong gam le nam a dinga natong ahiuvin, abolkhel diu jong tahsan umpon. Amaho jong sun le jan a, chol le nang a gimgen thei thoh a nampi a dinga, nampi athum beh a kivaipohna dinguva panla ahi jeh uvin, tuchung hi chance khatvei ana pe nalai ute ti jong hi kahin seinom in. Hichan chu comment ho kahin donbutna hihen lang, tua abul a kahin seipi pen, media khat akihi tan, journalist khat akihi tah toh kilhon ahin. Mihon agel le YouTube channel seh seh boipi dan in gel jong um jongle, hitobanga lunggel nei chu mi um ahi jeh hin, um jongle journalist khat akihi tan, national media ho ahin, regional media ho ahin, phatah a kiloipi ding, phatah a kivoppi ding hitah jeh hin, chule incident jat chom chom lhunna mun ho, camera phadeu choi le a cover bol ding ti chu lungtup khat ahi toh lhon ahin, DSLR camera chohna dingin akiphal ho a konin panpina ahung kithumin, mi tamtah a konin panpina kimun, kipa um lheh jengin, kachanga kalamdoh jou ding thil ahipon. Lakh khat le akeh val man ahin athah ho hi, hitia gaman thei ding, quality um jep ding iti ahile. Chuti hijeh chun akiphal ho, koitobang channel ngailu ho, panla nom ho in pan ahin lah thei hi tia kana sei jing toh kilhonin, mi tamtah a konin kithopina hung lut in, kithopina hin pe ho, mi hung phal ho tuni lha a avel a kahin simdoh kit ding ahi. Nivei kana simdoh ahitan, kasimdoh sa ho avel a kahin sim talou ding ahin, kahin simdoh lou lai ho kahin sim ding ahi, lungset tah in ana ngai u hite. Numei ho jouse hi nu kahin ti ding, pasal ho jouse hi gollhang henlang, upa henlang tehse hijongle abonchauva pu kahin ti ding ahi. Numei ho hi nu kati sangin pi joh hin tinge, nungah jong ana hithei maithei ahin. Pi Nemngah dangka 300, Pi Khumi Sitlhou dangka 500, Pu Ethan Khongsai dangka 1000, Pu Sianmuan dangka 200, Pu L Mate dangka 500, Pi Lhingnei Haokip dangka 2000, Pu Thangmang Haokip dangka 100, Pu Paothang Guite dangka 500, Pi Hoikhoning Haokip dangka 1000, Pi Thianneihoi dangka 3000, Pi Chongneithem Guite dangka 500, Pu Lunminthang Guite dangka 2000, Pi Lhingneilam Haokip dangka 1000, Pu Holkhomang Mate dangka 2500, Pu Nehminlun Manlun, Pu Nehminlun Manlun dangka 200, Pu Daniel Janglal Lungpheng dangka cheng 10, Pu Haopu Khongsai dangka 100, Pu Lunkam Haokip dangka 500, Pi Melody Haokip dangka 300, Pi Nenei Doungel dangka 1000, Pu Seiboi Haokip dangka 250, Pu Manglun Khongsai dangka 1000, Pu Thangkhanmang Zou dangka 500, Pu Sumpao Kipgen dangka 1000, Pu Jilkhulun Lhungdim dangka 200, Pu Lalseilhou Vum dangka 200. Kipa um lheh jengin tuni lha a amin sim lhah ho, channel ngailutna jal a pan hinla ho jouse chungin jong kipa thu kahin phong kit in. Chule koitobang hiche DSLR camera chohdohna dinga panla nom ho jouse lim ahi jingin, hiche project lolhinna dinga hin ni ijat ham khat ihin hon be nalai ding ahin. Camera choh jouna dingin hung kitohdoh ho hi vang chu avat lheh jeng nalaiyin, ipi hile chomkhat hi ana ngah u hitin. Chomkhat ana ngah utin ajole alhinglel jouse chu ijat hijongle bat le tham a hol thei hen lang, hoilai mun a hol thei hijongle kihol a camera kichodoh ding i channel u khantou machalna dinga hiche camera hi poimo mama jing hijeh in camera chodoh teitei ding hi kigo ahi ti jong kahin seidoh nom e. Hiche Hoineithem Haokip public scam bolbo da tauvo. Ulsalong in kihol in, ulsalong in kihol in pasal nahile. Hiche hi ama thusei jong hi adih moi kati pon. Ulsalong a holna ding phat jong kanei lou ahi. Jingkah news, nilhah news ibol le nikho hi atamjo hi kichai ji ahitan. Mi a banga ulsalong a gaholna phat jong kanei lou ahi, thengtah a sei dingin. Apang nom ho, akiphal ho kati ahin, akiphal lou ho, Hoineithem Haokip ho tobang ho hi ken jong hung pang hih jongle khoh kasah lou ahi. Hitobang negative mindset nei ho, hitobang lunggel phalou nei ho, thil kibol ho, toson hilou a, tosun thei bep ho, mi toh kibang lou, sa toh kibang lou ho, hitobang lunggel ngaito nei ho hi ken jong welcome kabol poi. Hoineithem Haokip ho tobang cheng khat jong kadei poi. Keiman ka in kalou sahna dinga kahol ahipon, nam natohna dinga manchah ding, DSLR camera chohna ding kati ahibouvin. Nanei val val u kathum khapoi. Chule akiphal lou ho, Hoineithem Haokip ho tobang hengin jong kathum poi. Akiphal ho, channel ngailu ho heng bouva kathum ahi. Hiche Hoineithem Haokip in nana het a, nana kimelchih dingin kadei in. Nang tobang negative mindset nei ho hin muntin gamtin a thuphalou nasei sang uvin, thuse sei ngauvin lang, thuse nasei sang uvin, thipbeh chan kimuvin lang, nagam kihuptu uvin ti hi kahin seidoh nom ahi. Ningngaiching Haokip phone number hin seiyo sir, kei jong kapan nom e. Sopi Ningngaiching, nahin thot nom ahile 8837091794. Avelin hin sei kit inge, 8837091794 a nahin thot thei ahi. Kakipah e sopi. Abana hin Kamboi Songthu, Lunpu camera thu nasei ho hi kei jong kapan nom ahin, ahin number chu nana mu ding ahitai, nati pen chu kei hin kamu lou ahin, kei hin kahin thot nom ahin, hoilai a chu nathot ham kahet nom e. Sopi Kamboi a dingin jong a number khat vei in sei kit inge. 8837091794. Sopi Kamboi Songthu in jong lungset tah in kimelchih in lang, 8837091794 a nahin thot thei u ahi. Kipa um e Sopi Kamboi. Vanthang Media Sulchavai, Sudup anu su asei hichu ipi. Kahin simdoh in ngaidam. Hiche kei chun comment maimai kahisah le, jumo thu ahin. Comment kasim chu, kasim lou dan in lungset tah in nagel mai uvo. Jumo jamo thu ahi jeh in. Flea in asei chu, Hoineithem chu Lamjathang hinte. Khoh poi e. Mihem hi lunggel ngaidan kibang lou cheh ahin. Kei in nampi a dinga kapanna, kapan lahna hi 2017 a hin YouTube kahin bol panin. 2020 last 21 ti vel a hi hiche news hi kahin pat ahitan. Kasei bang hin, jingkah news ibol a, nilhah news ibol a hile, sun a phat tamjo hi kisumang ji hitan. Sum le pai holna ding man jong kinei lou ahi, thengtah a sei ding ahi. Sum le pai lhalo neocha cha kinei ho hila, kimanchahna kham hilou, chate chopna kham jong hilou ahi. Hiche ho jeh a hi kithokhom u hitin, panla khom u hitin, nampi a dinga ipanlahna thei cheh uvin panla u hitin, ken jong kapanlahna thei nampi thu le la ho lhangsapna a kapanlahna ho hi aban hoitah a kahin jom theina dingin DSLR camera khat lamdoh ute kati thu ahi na. Ka in neisahpeh uvin, kalou ding cho ute kati ahipoi, hiche hethem u hite. Chongboi, sir pa kei vang kanei hih lai je, kanei phat phat le pan kilah thotho ding ahi. Kakipah e Chongboi, neihin pan nalah bang bangin kagel in kakipah behseh e. Ningaiching Haokip. Ningaiching Haokip in asei, sir, kakijih man poi. Khatvei sei kit ing katin sopi Ningaiching Haokip a ding ahin. Number chu 8837091794. Eipao a 8837091794. Adang ho, number dei dang ho a dingin jong avel in sei kit ing katin, 8837091794 hiche a hi hin thot thei hinte sopite ho. Max Vaiphei FNCC ho hi seitam ngailou in aladoh jing uve blockade hi sir pa ati. Hinge counter blockade hung kibol phat ahin FNCC ho hin, ilamlhah nau, ban abol chu ahin ladoh jing tauve. Helhing Khongsai, Sir Lungpu hin, nangin neipeh lou le hithei ponte ati jong ahi deh poi, nama dinga nakiphal le ati hi bouve, adih e, hiche hi kisei ahi. Akiphal lou ho cheng khat jong idei pouvin, Lungpu channel ngailu ho, koitobang akiphal um ahile cheng khat jeng cha hijongle, liam ahi jingin, welcome ahin, akiphal lou ho a siki jong akidei poi. Ningaiching Haokip in number akinotdoh tan, kipa thu in seiyin, kei jong kakipah e. Thangminlen Chongloi, kanei phat le kahin thot jeng ding ahi sir pa, hinge kipa um e sopi Thangminlen. Tuni lha ahin kipa um behseh jingin, live a hin ve hi mi 385 lhingin, kakipah behseh jinge, nei ngailut nau, nei thusot nau hi kakhanga sumil jou hoi ahipoi. Flia in, Pu Lunpu tuchun 500 kahin thot e ti. Sopi Flia kipah lheh jinge, kipa um behseh jinge. Pathen in phatthei naboh hen. HL Hoineichong Mate, sir, kaboi jep nalaijin kei jong kahung pan ding ahije. Kangaisang mi tah nahi e, kakipah e, sopi Hoineichong Mate, kakipah e. Minlen Kipgen 383 jo. 383. 383 lou sopi. Number masa abul chu 883, 883 jo di o. 883 jo di. 383 lou. 883. 883 jo di o sopi. Sopi Mate Boigin in asei chu le news meimei ham. Ahile video dang jong na upload ji ham sir? Lunpu Kuki News channel khun news bou ahin. Chule Lunpu Vlogs channel khun video ho, kimanchahna ho, thusim ho, chule nam thusim, keima kalimdona kasei ho, kahin lhadoh jin. Channel hi ni run kabol ahin. Ahinla kaboi behseh jiji hin, Lunpu Vlogs channel khu kaboipi man behseh pon. Ahinla, Lunpu Kuki News pen hi, jingkah lang morning news ahin, chule nilhah lang evening news, nilhah thusoh le jingkah thusoh hi, niseh a thon lou hela, niseh a hin kibol jing ahi. Ichan in boina um hen lang, itobang program nei jongleng, kaphat adjust kabol a, kahin bol thotho ji ahi. Sopi Kamilal Haokip in, Sir pa, ipi thu ham hung lut kei jep in. Thu hi, chuti da a, topic chu um pon. Tuni kho a, Kanggui gamkai a, Working Committee Kuki CSO hon economic blockade ana bol u alahdoh thu chu in seiyuvin, chule DSLR camera chohna dinga panla ho chunga kipa thuseina le amin ho phondohna inei u. Chule live a comment ho donbutna thu isei u ahin. Flea in asei chu sir, Flea in asei chu Pu Lunpu hi merchant ship a sum tamtah alo ding, alah louva Kuki nampi a dia na atoh ahi e. Hi mong mong ahi chi, join ding bou vang ahitai, interview na dinga jong Delhi kache in, lhakhat val kaga suhlut ahin. Training course jong kaga chai ahin. Mandatory course jong kachai a, course bolna dinga jong paisa, a course fee toh, hostel fee, neh le chah toh agom a hi 35, 40,000 lang kaga chai ahin. Interview kichai, chu jouse kichai, mandatory course kichai, join bolna ding appointment order jong, appointment letter jong hung ta, ahivanga ka join lou ahi. Ga join ding chu eiho media langa ilhasam uvin. Nampi a dingin chuti tah in imasa kiboldoh ahi jongle, iphatnau hinlang, iphatlounau, ithemthu hinlang, chule melma ho phatna hinlang, phatlouna hinlang, ipi jongle, thu le la ho ahina bang tah ihet theina dingu deisahna jal a hi katoh ban hiche Lunpu Kuki News hi dalhah ding kagel theilou jeh a dalha louva natohna kamu jong chu join kana bol lou ahi. Hichan geiya hi nam ngailu khat, nam natong khat kahi ti jong hi ken jong isopiu Flea in ahin phondohna bana kahin phondoh kit ahin. Nam hi kangailu mong mong in, keima tumdan a kakilah hel jeng ahin. Keima jong nam ngailu tah kahin. Frontline lah in, him le thal panin, melma ho sat in gakalsong thei hih jongleng, hiche inmun a media mangcha a keiman jong gam le nam a dinga panla galsat kahi ti jong hi nam mipiten neihetpeh uvin ti hi kataona nom ahi. Hengougin Ngaikip Haolai. Hoineithem chu Lamjathang toh kichensah ding ahi. Sir, thil phachom dinga asumsel chu mi tohsa ne hijat lah a, mi chan ding ne hijat lah a, alam louva sum ne ho. Sum ne ho house. Asei hi, a handwriting hi kahet them thei pon. Hichan chu in sim katin. Lilian Vaiphei, sopi Lilian Vaiphei in asei chu, Sir, kei jong hung pang nange, lungneo hih in, nam ngailu mi akitam nai e. Kipa um e sopi Lilian. Kalungneo poi, imu jat jat u chu kakipah ahi jenge. 50, 100, cheng 1, cheng 2 hijongle, imu jat jat u chu kakipah ahi jenge. Ijoule call hungin, ijoule kila tante, live bol. Oh, sopi, please, lungset tah in ijou leu le. Oh, live kabol lai tah hin. Oh. Kamboi Songthu, Lunpu, kei hi kum 60 kahitan. Chule nang hi kangaisang jeh in, tu cheng khat thil tamtah nahin gop thei pa hi kahin kipapi jin, Mizoram a ahing sot pen pa kum 117 hing pa bang chun dam jingin kahin ti nom e, kipa um e, kapu. Ahinla, kum 100 val dam ding jong hi ngapchat um hi be jing e. Rinthem Chongloi, ken jong inampi machalna ding, kei jong kajo khamkham in pan kahin lah ding ahi, kipa um e sopi. Max Vaiphei, Sir pa, Imphal che ho hi ipi ngaidan nanei a, Lamjathang and friends ho hi na idea hin share o. Lunpu Kuki Vlogs, Lunpu Vlogs a chun, hiche holoi chungchang thu ho kimkei a kaseina video khat aumin, lungset tah in hiche chu ana ve mai ute sopi. Themin, Themin, THEMIN. Damin ti ding ham ahilouleh Themin ti ding ham. Amin hi simdoh thei pon. Ulundoh nom khat kanei je. Jan hi Milong hon athilbol u memorandum in achai uvin, ahile eiho a ibol pen u chu, ita memorandum ti vel, avel avel a abol kit lou diu beh kamseng khat beh a kithuruhna um le deisah ahi. Ti hi, well said kati nom in. Tuni a economic blockade chu kimoh lahdoh dan in aum in. PR sohdoh nauva jong chun, ama ama toh chun kihouna akinei in, economic blockade akiladoh tai ati nau um pon. Lamkai ho kihou uva amahon ahin lahdoh jeng u ahi. Isopi pau sei bang hin, state government ho beh toh kihou hen lang, hiche Milong ho, ukeng nei ho hin avel a ahin bol kit u le, hiti ding khati ding ti ho beh in, resolution khat ahilou ahile understanding khat beh hi ana um thei hile vang chu, ken jong kadeisah ahi. Ahinla ipi sei diu ham, kichai chu kichai tan. Phat kit le lamkai hon avet diu tante. Vanthang Media, kapuna behseh e, Hoinei thim thusei chu, Sir Lunghang, lunglhah dainan vang nei hih beh o, Sir, kei jong jing le thon louva kahin thot ding ahi, kipa um e Vanthang Media. Isopinu Hoinei thim thusei jong chu adihmo poi. Ajeh chu tulai khang hin, hitobanga chatloh jong mi tamtah um tan, ken jong themmo kachan deh pon, ahetthem lou jeh jong himai thei ahin, akimanchah na ding chu ahetthem lou jeh jong hinte. Ama thusei jong chu ichan gei ham khat adih ahin, ken khoh kasa pon. Lunglhah dainan jong nei pong katin, lunglhah daina kanei ding ahile, tha dinga gihna eihin bol chan gei vang chu kalunglhah dai lou ahi. Mi khat in tha dinga gihna hin bol ahin, tumasang chun live in jong kasei tan. Ahinla, hichepa gihna jeh a chu lungneo ding kahi pon. Social media comment ho a tha dinga gihna kibol ho chu ken thupi a kagel lou ahi. Ka in a hunga eihung kikaidoh ahilou le, lekha hin kithot a ahilou le, gihna chom beh khat phone call so beh a eikigih jongle thukhat jong kasah nalai in. YouTube comment ho a gihna hung kibol ho maimai khatvei kana toh in, thupin kagel pon, katoh ban kajom jing nalai ahin. Hiche nu thusei jeh a jong thase ding kahi pon. Chule, ama keu hi pon. Tuni kho jong chun, tobang thimtah a khat comment khat hi kana mu ahin. Khoh kasa pon. Comment hi iha vet na hile lungneo in. Hijeh a tulai comment ho hi veleu chun, love react jong kabol lou hitai. Masanga chu love react kabol, love sign khu kapeh jin. Abana comment jouse like kabol ahin. Tulai hi comment hi ha sim a hin, ipi ham mihem hina in, ei jong, ilhasetna dih jong ahin seidoh um jiji ahin. Comment hi kaha vet lou ahin. Notification khatvei thai a kathai a, ahoi ahung kisei ho jouse chu kalimsah lou a, ahoilou khat tou chu kavet a. Abana katolpeh a, hitia chu scroll kabol a, katup bol mang jing ahin. Hijeh hin, comment bol hon neina hethem un lang, na comment ho vang chu kamu hi nai. Ahinla, masanga bang lom in react kahin bol jou pon. Neina hethem uvin lang, comment bol ho thase lou hel in comment hin bol jing un lang. Comment hin bol ho chu kamu thotho hi. Kasim thotho ahi. Ahinla masang bangin vang react kahin bol jou tapoi ti chu kiphatlamna thu kahin sei ahi. Flea in asei, Pu Lunpu, Israel te hi panpi ding behseh in kahe hih e, ipi ham na ngaidan? Naseipi pen hi kahe pon, Israel te hi USA in phatah in adinpi uvin, vannoi gamdang hon vang chu anungsun got thim dan in umdoh tan. Palestine state, UK, France, Canada in recognize bol ding gon, Australia in jong bol ding ago kit in aphamo lheh jingin, USA in vang chu iti phat lai hijongle, hiche hi Israel te hi anungsun diu tahsan umpon. USA chakhat anung hile Israel te jong hi lamvai lheh dingin aumin, lungling vai lheh dingin aumuvin, USA toh Israel kikah a kivuijop nau hi iti phat lai hijongle, atan ding tahsan umpon. Koi president hung hijongle, US toh Israel relationship hi abang ahi jing ding jong kinem aumin, USA umpou le Israel a dingin ahimona umpoi. UK, France, Canada, Australia hon nungsun jongle USA aum pou le aboi poi ti jong kasei nom in. Chule abanin comment nan sim veu hitin. Nauti Hen, Sarpa Kuki sunga tribe akitam jeh a kipumkhat theina diuva, Kuki Zo hi Unified Command danin isem un, ahinla isopi ho apum theilou hi, ipi kibol le, ikitoh thei diu vem, lunggel hin share yo. Ha, kitohna dinga hichan hi nabol u hitan. Hichan geiya kitohna thei ding tohgon hung kiboldoh nung chan geiya kitoh ding deilou ho chu ipi lo diu ham, insunga jong akhel dehset, ucha lah jong khel dehset, tuh lel kei, lah lel kei mi um mong ahi. Hiche ho chu ipi lo diu ham, alona ji umlou hi. Amaho hung kigeldoh nikho, avahmang ho in lam hin jot nikho chu hung um nante. Haopu Haokip. Oija ngaithem o. Leiset chung ahi nalai ji ahi e. Henge ka khoh kasa poi sopi, ka ngaithem mama e, ka hethem mama e. Chule Lindo Media, Sir Hoineithem chun, hin hethem le tua pe ho sanga tamjo ahin pe ding ahi. Chule kei jong next week lang le kapan khamkham a kahung pan tei ding ahi, kipa ume Lindo Media. Ka kipah behseh jenge tuni lha a, eihethem ho jouse chungin kipa thu kaphongdoh in. Chule nam mipite hon hiche isopinu, inaonu, iunu Hoineithem hi aman ahetkhel kha jong himaithei in, ken jong khoh kasa pon. Hijeh chun nanghon jong chuti tah in, comment hoilou behseh in, jumo jamo lom lom in, hin hou uvin ti hi kataona ahi. Tuni lha hin 59 minute alhing tan. Ihetlou kah uvin, phat ana chalchal in, phat sot tah ana che tan. Nidan khat sung live ibol sung uva, gunchu tah a pan hinla, tuchan a online a um nalai, mi 324 ho. Mi 324 ho chungin kipa thu sangtah kahin phongdoh in. Phat kit jongle live ana bol u hitin, chule hiche project a dinga panla ho phondohna jong hin nei kit u hitin. Tuni kho a dingin live ibol u hichan hi ana hisah tau hitin. Flea in jong comment tamtah Israel le Palestine chungchang thu ho ahin seiyin, hiche ho hi phat kit lang le angaichat apoimo dungjuiyin asei u hitin, sopi Flea in jong neina hethem inlang. Tuni lha a dingin phat u hi hesao tan, hichan hin ana chai tau hite, nabonchauvin mangpha uvin lang, Pathen in ilungtup u Kukiland eimolsopi tauhen, kakipah e, damsel tauvin.